Цӕгат Ирыстоны инфраструктурон проекттӕ ӕмӕ арӕзтады комплексы фарстатыл ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы арӕзтады министры хӕдивӕг Юрий Гордеев ӕмӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг уӕлдай ӕргом аздӕхтой сӕрмагонд паддзахадон программӕтӕ регионы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Сӕ фӕлгӕты республикӕйы арӕзт ӕрцыд автомобилон фӕндӕгтӕ. Федералон программӕ «Сейсмика-йы руаджы 2021 ӕмӕ 2022 азты республикӕйы фӕзындзӕн фондз объекты. Ӕмбырды архайджытӕ ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у регионы разамонӕг Сергей Меняйло федералон ӕмвӕзадыл цы хъуыддӕгтыл баныхас кодта, уыдоны райрӕзтыл бакусын. 2022 ӕмӕ 2023 азты дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы миллиард сомы рахай кӕндзысты Беслӕны, Мӕздӕджы ӕмӕ Кировы районты авд объекты райрӕзтӕн. Ныхас цӕуы донцъирӕн, дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн системӕтыл. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комплексы модернизациты Цӕгат Ирыстонӕн ахсджиаг фарста у.